Hala, pre. Ano yan? Naligo yata yan dito sa Manila. Ay, hala. Ano yan, pre? Daong grasa yan. What? Ano pa yun, pre? Kapre ba yan? Eh, maitim eh. Hindi dalang maleta. Siguro nag-abroad to. Ay, sino ka? Ha? Ba't ka na nandito? Ha? Ba't ka na nandito? Galing abroad ka na. Bicol, Bicol, Bicol. Hindi naman abroad yun eh. Probinsya lang yun eh. Abroad, Bicol, Bicol, Bicol. Ano yan? Pera yata ng taong bayan na, no? Salubong, salubong. What? Salubong, O, pasalubong yan? salubong, salubong. Abron, abron. Salubong. Wow. Salubong, salubong. Abron, salubong, salubong. Wow. Salubong, salubong, salubong. Chocolate. Chocolate. Sarap yan, sarap. Sarap, Halop. sarap. Mabait ni taong karasa, pre. Grabe pala yung isip niya na iba. Kain namin. Mamaya, bigay, mamaya. Mamaya. Pangalan mo? Pangalan? Oo. Kulapo. Kulapo, kulapo. What? Kulapo. Ano yan? Sino yan? Pre, dala niya picture ni Bano. Kaya nga. Dala niya yata yung picture ni Abana. Idol. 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 Idol mo pala si Ibana. Oh, idol. Bana, idol, bana. Pana. Idol. Tubuksan. Ang lakas ng mga idol. Si Abana pa. Ay, isa ulo mo yun doon. Ititimanta ka nun. Idol, idol. Idol. Bana. Hinakaw mo yan, oh. Oh, di, kita. Kita. Ano nakita mo yan? Oh, kita. Bigay sa'yo. Ganda, ganda, idol, bana. Bana, idol. Gusto mo yan? Idol. Idol, bana. Gusto mo yan. Ako kiss, bana, kiss. Kiss, bana. Oh, bana, idol. Uwi ka na? Uwi, bye, uwi. Ako tulog. Mamaya gising, bana, ligo. Bana, ligo. Bana. Idol, bana. Wow. Idol. Hala, ano yan? Ba't may baril ka? Wala. Idol, gabo, idol, gabo. Ah, idol mo si Gabo. Idol, gabo, idol. Idol, gabo. Hala, idol mo pala kasi Gabo. Oh, idol, gabo. Galing, baril. Bang. Galing, baril, gabo. Sige nga, idol mo si Gabo. Magaling ka sa barilan yan. Oh, idol, gabo. Oh, ikaw tingin, gabo. Ako, gabo. Idol, gabo. Oh, gabo. Gabo, idol, gabo. Bang. Bang. Idol, gabo, idol. Idol. Mapriso ka. Ay, sabi ko, galing. Galing na mag-baklip-baklip din. ah. Grabe. Natablig. Ano? Kaya nga. Sige, tambling ka pa nga uli. Oh, ako tumbling. Ako, idol, gabo. Wah! Idol, gabo. Bang.